Yes, bakunzi ba GTV, ni Gitega Entertainment TV. Reka ndakuramutse wewe wamaze kugira subscribe, s'abonner, j'aime na like n'ibindi biza bitandukanye kuri page yacu. Mudusanga kuri Facebook na YouTube. Ni Elvis Nibitanga, DJ Wizi, kuri écran za Gitega Entertainment TV. So uno munsi twashitse he? Ni mu biganiro biza bitandukanye, nkuko twabemereye yuko tuzoza turakurikirana ugwaruka canke abakiri bato mu migambi yabo canke mu myuga y'iwabo. Uno munsi rero twashitse muri twese hamwe kuca ashoboye, umwe wese kuca ashoboye. Kumbone ni muri iyo mvugo ushobora kubivugamwo. Ariko kandi murabona yuko ndi kumwe n'abadada babiri beza. Sinzi ko ari abamama, sinzi ko ari byinshi, turaza kubimenya. Ariko kandi turi imbere y'ibikorwa basanzwe barangura, ni ukuvuga ama produit baza barahejeje gukora, kandi noneho tunasanze bariko barakora utuntu tuza dutandukanye. So reka duhere iburyo bw'iwanje, mpera kuri uno mwigeme canke umumama canke sinzi, turabimenya. Abanze yidondore abariko barakurikirana GTV. Mwitwa gute? Nitwa Irakoze Lamia. Irakoze Lamia. Irakoze Lamia. Hama nawe? Nanje ku mazina ni Izere Lise Audrey. Izere Lise Audrey. Turi kumwe na Lise na Lamia. Amakuru yanyu? Ni meza, turashima. Abo tubasanze rero ngaha ku kivi. Kumbure ni shirahamwe canke bimeze gute? Duhere ngaha kwa Audrey. Ego, twebwe nk'uko bisanzwe ni entreprise yacu, turakora nk'uko ikivugo cacu kibivuga. Entreprise yacu ariko yitwa nti "Gwaruka, umwe wese kuco ashoboye, dukore twese". Urumva ntiturera amaboko, turakora twese mu vyo dushoboye. Gwaruka, reka kurera amaboko, nyarukira muri ino entreprise kugira ngo mufashanye. Hanyuma muri ino entreprise musanzwe mukora ibiki? Muri iyo entreprise yacu dukora ibintu bijanye n'amashuka yo gusasa ku bitanda n'udutambara two kudekora ama salon, donc gushira ku ma coussin n'ibindi vyo gushira ku mameza. Nuko ngira ngo mwumvise muri make ivyo bakora. Dushaka kumenya rero ino entreprise yo batanguye ryari? Ni ukuvuga twege muri make turugwaruka twinaramya, twariyumviriye ingene tuza turakora, ingene twokwibeshaho. Dutangura kuvyiga natwe buke buke, tubonye ababizi kubikora ingene bibabeshejeho, turavyiga natwe. Hama buke buke bica biza nyene biraduha umwete wo kubikora cyane. Ni ukuvuga twatanguye kuza turavyiga 2019, oya. Kugeza ubu turumva ko haciye imyaka myinshi. Mbega mwize bimwe, mwavyigiye he, vyaje gute, Ramya? Twize ahatandukanye nk'uko mubibona. Je ndashobora gufuma ishuka, mugenzi wanje nawe arashoboye gukoresha crochet. Urabibona? Ibi nyene ivyo ariko arimwo, aragira. Ariko arajisha. Kujisha nanje ntavyo nzi. Oya, navyo nzi kujisha, ntavyo nzi. Gusa je ndazi kudesa nyene nkashirako neza, nta kibazo. Twavyigiye ahantu hatandukanye, mugabo tumaze kuja hamwe dusanga impano dufise kameme ni nziza cane. Tumaze kubona ko harimwo umwe ashoboye iki, uwundi agashobora iki, tuvuga ati reka tuje hamwe kugira ngo tuzoshobore kuza turafashanya. Urashobora kuntuma igitambara, urabona ko bashira crochet mu mbavu, akaca ashira Mutu. Urabona ko crochet iriko mu mbavu, arashirako crochet, hama nanje nkadesa gutyo gutyo, ugasanga nyine turiko turaronka ukuntu tubandanya tubaho buke buke. Kuva ico gihe, mbega ubu murafise aho mukorera? Uwo bakenera yo basangahe? Ah, ubu yo dusanga kuri La Sagesse mu Magarama ku rya kabiri. Kujya kabiri? Ego. Ahahoze Ombre de Sage? Ego, hariho ama galerie yaho. Turafise aho dukorera. Murafise aho mukorera? Ego. Hanyuma Grace, ni Grace, Lydia, Lize. Lize, mbega umaze guhura n'uyu, ni giki wamwungukiyeko? Je maze guhura na Ramya byaranezereye cyane, kuko muri make ingene nari isanzwe meze, narakunda utuntu nyene tw'utugenegene, kandi narakunda utuntu navuga ati jewe uko bizogenda kose mu buzima bw'iwanje, naho ntazoronka akazi muri leta, nzotegereza kurondera ikintu kizombeshaho. Rero tumaze guhura na Ramya, tuza tubona abandi tubana muri entourage bafise ibyo bakora, barajisha, natwe tuba tubaye intéressés kuri ibyo. Nsanga Ramya yarazi gufuma, nanje arasanga nzi gukoresha crochet. Tukaza turunganya uko nyene, ni ukuvuga arafuma, hama nanje nkakoresha crochet, tukaza turakorana uko nyene. Vyarambereye vyiza Ramya duhoye. Ramya, nawe kumbura urafise ico wamwungukiyeko, Liz? Ni nkikiye? Naramwungukiye ko byinshi, kuko nk'ubu jewe narahejeje amashuri yanje université nyene. Biranatangaje cyane, abantu benshi bahora batangara iyo bambonye. Ni Warahejeje umuganga, kaminuza, mugabo uri umuganga. ariko arafuma. Gusa nyene nta byo kugaya akazi mu Ico buzima coco. turimwo. Naramwungukiye ko vyinshi, kuko nk'ubu turashobora kuronka commande. Ndose commande, sishobora kubwira umuntu ngo je sinzi gukoresha crochet, oya. Ndakora, hama nawe akabandaniriza aho ngeze gutyo, ugasanga amafaranga tuyazana yose, kuko urumva nshoboye gufuma ntazi gushaka crochet, ntegezwa kurondera umuntu umpa amafaranga kugira ngo ayinshyirireko. Mugabo ubu undorohewe cyane rwose, kuko arashirako crochet, nanje nafumye, hama ibintu bikagenda neza kandi tukanyarusa kwanza tukabikora mu mwanya muto. Ego, nuko rero ngira ngo abariko baradukurikirana barumva ingene vyagiye biraza intambwe ku yindi. Tubwire, mufashe umugongo n'amashirahamwe yahe? Amafaranga muyakura he, ko mbona mugeze ku bintu vyinshi? Ego, twege ingene bimeze muri uno mwanya, turiko turafashwa na CREOP. Iyo CREOP nayo ni création des opportunités pour les jeunes. Rero niwe bariko badufasha uno mwanya, ni ukuvuga turiko turaba turi ibibazo vyacu kugira ngo dushobore kuronka, muri make twifuza nk'imashini ijya gushona impuzu, kuko ngaha hariho nk'ibitambara bimwe bimwe usanga bisabwa yuko dukoresha n'imashini yo gushona impuzu. Muri uno mwanya ntiturashobora kuyironka. Rero turi hano kugira CREOP, twambaye n'umwambaro wa CREOP, kugira ngo idufashe tuyiture ibibazo byacu mu buryo natwe turiko turaronka mu buryo twambara dushona, kugira na CREOP itwongeze uburyo kugira ngo dushobore kugura ibyo bikoresho, kugira tubandanye twiyungunganya nyene twibesha. Elise aravuze ikintu gikomeye cyane. Ramya, nka wewe akamo gatera nde nk'uriko aradukurikirana? Akamo gatera nde kugira ngo abafashe muri ivyo mukeneye? Kamo gatera cane cane nk'iri shirahamwe ryacu CREOP, kugira ngo irabe uko yodufasha mu kuntu turiko turiyungunganya. Mu bisanzwe ufise ico yatanguye niwe mwiza, niwe yoroshe no gufasha gusumba uwicaye Dufate ko turiko atacarakora. turaraba kamera. Atacarakora. Bwira rero uwo muntu ariko araturaba. Merci Uwo ariko beaucoup. arakuraba, aravuga, aravuga ati "Ramya ari kuri écran za Gitega Entertainment Akamo TV." rero hanini yano gatera CREOP, kuko dufise ibintu tumaze kuba twarakoze tukabura appui kugira ngo tubandanye dukora ibintu bikomakomeye, twerekane dutere imbere, ko yodufasha muri ivyo bintu tuba dukeneye tutararonka uburyo, ko twaciye kure cane kugira ngo dutangure kuza turakora, turonke donc ama produits dushobora kwerekana atawa yadutumye. Ni ikintu gikomeye cane. Twarakoze. Nkuko nyene yakubwiye mugenzi wanje ko dukeneye imashini kugira ngo tuze turishonera tutiriwe turaja kuza gutanga amahera yo gushonesha, navyo nyene babidufashijemwo vyoba vyiza cane. Hanyuma tusozera ikiganiro c'iwacu, ubu muri abantu bangahe? Ishirahamwe ryanyu ritunganije gute? Muri abantu bangahe? Mufise ihangiririye? Ego, twebwe ubu uye turi au nombre de six. Ni ukuvuga abo six ni ababonye nk'uko nyine twebwe twabonye abashona bino, baratubonye ingene tubikora, bakabona hirya no hino baturondera, ugasanga turashoboye kuronka amafaranga dushobora kuriha nk'inzu ko turapanze. Rero bavuga bati nimutwigishe umwuga. Abo six rero nabo turiko turigisha kugira ngo nabone bashobore kuza baribeshaho. Rero ubu turiko turaza turakorera hamwe, ni ukuvuga jewe ndose commande, cambwira bagenzi banje, tugakorana, tukayinyarutsa, hama umuntu yabidusavye tukabimuha gutyo gutyo, ugasanga turiko turakorana neza. Mbega abo six bamaze kubimenya, muzobandanya mukorana nk'abakozi bariyangaje, canke murabaforma hama mukabarungika, mukabaha ama certificats? Ya, ntituzobaforma gusa ngo hama ngo tuce tubarungika. Urumva ko turi bakeya, birakenewe ko nabo ko baba bamaze kumenya umwuga dukorana kugira ngo turonke ukuntu basi twiteza imbere twese. Urumva turi hamwe, nubwo tuzobaforma bagaheza, tuzogumana, ntidushobora kubata. Nuko rero nari kumwe n'aba bigeme bariko baratuyagira ibijyanye n'ingene biyungunganya mu gufuma no kudesa, ariko tugacishemwo gatoyi, nk'ubu uronse nka commande ya salon yose muyigirira ngahe? Nk'ubu turafise ibitambara, ivyo dukoresha crochet gusa, tubitanga ku 80,000. Kandi bari bwiza vraiment. Bari bwiza cane. Ubutambara ni bwiza sana. Ubu n'ubukoreshwa ama crochet. Hama tugaca tugira ibi dushirako iyi crochet gusa yo mu mbavu, tubitangira ku 45,000. 45. Eh. Aba ari ubu pièce? Turatanga 12 bwo ku makuse, na kimwe cyo ku meza ntoya n'ikindi cyo ku meza nini. Aho kabati nikajamo? Basi ivyo 12 byose Ah, biba birimo, birahurirana, ego. Tukaba dufise n'indi modèle dukorera 60,000. Iyi turabanza tukajisha na crochet, tukarondera iri shugwe iri ubona twashizeko, tukaca dushonirako, tugatera nka kurya uriko uratera igifungo. Bimaze kujako rero, uca ucapa amashugwe uba wifuza, hama ukaca ufuma n'urushinge. N'urushinge. Iyo ni 60. Nibaza yuko uwo bakenera rero, kugira ngo turusozere n'ikiganiro, kuko turumva yuko ihangiro ryanyu ni ryo kwagura akarere, hanyuma mukongereza abakozi. Uwo bakenera, adresse canke wanashima n'inimero za telefone, yo basangahe? Ah, iyo dusanga mu Magarama ku rya kabiri, ni nkuko nabibabwiye kuri la Sagesse. Numéro de téléphone nazo turazitanga, kuri urabona twarakoze amafoto ajanye n'ibi bintu Ndabona dukora. kweri aha ni Irakoze Lamia. Kenshi kubera ko ari je mba ndi disponible, uyu aracari umunyeshuri, ni je mba mpari cane. Kenshi ama commandes nyene araca iwanje, ego. Nuko rero inimero za telefone ni 71 510 183 canke 68 359 339. Nuko nibaza yuko ibintu ni nk'ibi. Hanyuma Liz, akari ku mutima wobwira bariko baradukurikirana nakahe? Je akari ku mutima cya mbere, ndaryohewe cyane ikiganiro mwaduhaye, kuko tweretse ko mudukunda kandi mudukurikirana. Abifuza kwinjira canke kubisunga, vyoborohera? Nta bindi bintu musaba, boza vyoroshe? Ego, abifuza kwinjira canke kumenya natwe no mwuga dukora barahawe ikaze cyane. Inimero ya telefone mwayumvise, bazoturondera nta kibazo, hama tuvugane. Lamia, akajambo ka nyuma ku bakurikirana n'abakunzi banyu, dusozera ikiganiro. Ndashaka cane cane mpimiriza urwaruka ureke kurera amaboko, kuko burya umwuga wose urakiza uretse uwo kuroga. Ico wokwiyumvira cose ugakora urakira guteza imbere, ushiramwo ishaka gusa. Hama n'abipfuza wabonye ibikorwa vyacu, mubandanye muturondera. Abakeneye ama commandes atandukanye, turahari ku bwanyu. Murakoze cane. Nuko reka nanjye ndangize ndabashimira, ndagushimira nawe wariko urakurikirana Gitega Entertainment TV. Nibaza ko mwashoboye kumenya aho muzokura ibitambara vy'amakuse, amashuka n'ibindi biza bitandukanye, ni hahandi nyene mu Magarama nk'uko mwavyumvise. Ndabashimire cyane. Natwe turashimye. Nuko bakunzi ba Gitega Entertainment TV, mwako muradukurikirana, reka ndabashimire cyane, ndababwira ati bandanya musangiza bino biganiro n'abandi babibone mu gufyonda kuri partage, ariko ntibibagire subscribe kugira ngo ubandanye ukurikirana ibiganiro ku munsi ku munsi. Elvis Nibitanga, DJ Wizi, ndakubwira ati ciao ciao.